ярдәмсез һезгә. Улар һезгә сәлам әйтә, ялкынлы зур сәлам. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ышкылу көсе. Фу, Дим, ишеген қалай нык шығырлай. Көзгә асыла әле ул. Ишек күгәндәре бер-беренә ышкылганга шулай. Хәзер нимә эшләргә? Ышкылуды кәметергә. Нисек? Күгәндәрне майларга. Кайда майлайым, ярдәмсыз Муксай мергәндә сакта. Әйдә. Ярдәм итәйемме? Әйдә, Муксайды тотып торырһың. Ышкылы бер әйбергә икенче әйбердән өстенән чыгырга камасаулаучы көс. Бер-беренә ышкылган әйберләр тиз искерә. Ышкылуды кәметү өчен детальләргә машина мае яки башка төрле май йөртәләр. Май сәгатьтең шестеренкаларына, автомобиль тәгәрмәчләренә әйләнергә ярдәм итә. Хатта кар ябышмаһын һәм тизрәк чыгын өчен таңгыларны ла майлайлар. Әйдә, Дим. Яхшы, эште тикшер. Шыгырламай. Шыл. Рәхмәт, мин киттем. Кайда? Тау шавырга. Мине лә ал әле. Юк, Нөлек, һинең санаң юк бит. Симгә, миңа шаугыз тактаны майларгамы? Нигә? Ул булай да шәп шуга. Ярар да. Нулик, сакына көт. Мин һиңа сюрприз әзерләйем. Карале, боз һымак шылга. Бер ниндәй дә ышкылау юк. Бер әйтем, ярдәм итегез. Нөлик, нимә булды? Хәзер ярдәм итеп көтеп тор мине. Кем сакырды мине? Ярдәмгә киләм. Нинди тавыш монда? Латас, бында килмә. Ипләп тайгак. Нимә дигез? Хак бул. Нимә булды бул? Мин май түктем. Ни өчен? Ышкылуды кәметү өчен. Килеп иттек. Тик кенә ултырыгыз. Хәзер мин һеҙҙе сығарам унан. Ышкылу нимәһе менән камасауланы инде һиңә? 5 минуттан бөтә ялт итеп торһын. Инженерлар һәр вакыт ышкылу көсе белән көрәшә. Машиналар тизрәк йелдерһен, детальләр оҙағыраҡ хеҙмәт итһен өсөн уны кәметергә тырыша. Тик ышкылу көсе булмаһа, нимә эшләр инек? Күҙ алдына килтерәһегеҙме? Бөтә нәмә ҡулдан, өҫтәлдән шыуып төшөр. Төйөндәр үҙҙәренән үҙҙәре ысҡынырҙар ине. Төйөндәр нимә? Машиналарҙың тәгәрмәстәре юлға эләкмәй, бер урында әйләнеп торор, тәгәрәй алмаҫ ине. Хатта беҙ атлап йөрөй алмаҫ инек. Чөнки беҙ ерҙән аяҡ менән этәрелеп атлап китәбеҙ. Ышкылу көсө булмаһа, нисек этәрелергә? Бер нисек тә. Бына шулай, ышкылу көсө бик файдалы ул. Таҙартып бөттөк шикелле. Һаман майысы сыға. Нулик, онотоп торам да. Мин бит һиңә сюрприз әҙерләнем. Бына. Нимә
Нимә ул? Мин һиңә шыугыз такта эшләдем. Ой, рәхмәт. Тик карһыд нимәгә инде ул миңа? Нули, кара, мин һиңа нимә алып килдем? Нимә? Кар. Ысын кармы? Әйе, хәзер һинең үз тауың буласак. Вәтәй, вот исмәһәм, сюрприз. Бер ниндәй май да кәрәкмәй. Аха, яхау! Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар бәләкәстәр күренмәй күзгә. Ут бөршәһе кеүектәр ярдәмсез һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, ялҡынлы ҙур сәләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ҡыҫҡа тотҡарлыҡ. Беҙгә атайыңдың бүлмәһендә уйнарға яраймы? Без бында уйнарға түгел, ә экскурсияға килдек. Ҡаралы бында. Ниндәй музей? Быныһы, мәҫәлән, белмәйем нимә икән. Ә бынауы... Әллә нимәкәй. Музейҙа тыныслыҡ һаҡлайбыҙ. Ойоштороусы берәү. Үҙе бер нәмә лә Нисек белмәйем ти? Беләм. Бынау конденсаторҙы тикшерер кәрәк. Ышанымы? Теймә. Нимә? Беҙ музейҙа түгел дә баһа. Был хәүефле. Һине ток һуғыуы ихтимал. Нисек? Һеҙ үҙегеҙ тотаһығыҙ бит. Мин күрҙем. Приборҙы розетканан һүндергәс кенә. Әле ул юғары көсөргәнешле ток аҫтында. Быуаттар буйы фиксиктар механик приборҙар йүнәткән. Электр яйланмалар уйлап табылғас, уларҙы ла ремонтларға өйрәнгәндәр. Тәүге мәлдә йыш ҡына токка һуғылған фиксиктар. Ауыртынғандар, әлбиттә. Яйлап булһа ла, эшләп торған приборға тейергә, ә асыҡ сымға бөтөнләй ярамағанлығын аңлаған. Шулай уҡ улар һыуҙың токты бик яҡшы үткәреүен аңлаған. Шуға күрә, өҙөлгән электр сымы күләүккә төшһә, уға яҡын юламауың хәйерле. Кешене шунда уҡ көслө ток һуға. Фиксиктар быны яҡшы аңлай. Кешеләр ҙә был ҡағиҙәне хәтерендә ныҡ тотһа ине. Вәт! Был радиоалғыс. Атайыма олатайымдан тороп ҡалған. Уға 60 йәш. Олатайыңамы? Радиоалғысҡа. Ә ул эшләйме? Хәҙер тикшерәбеҙ. Нимә ул? Утты һүндерҙеләр ахырыһы. Бәлки, ҡыҫҡа тотҡарлыҡтыр. Хәҙер белешәм. Был һеҙҙең эшме ни? Беҙ бында радионы ҡабыҙайыҡ тигәйнек. Ә ул бабах! Музейҙа, бүлмәлә ут һүнде. Ул бөтөн фатирҙа һүнде. Тимәк, мин пиццаны йылыта алмайыммы инде? Ул тиҙҙән үҙе йылынасаҡ. Һыуытҡыс эшләмәй бит. Синкә, ҡыҫҡа тотҡарлыҡ нимә була? Электр утын приборға 2 сым ярҙамында тоташтыралар. Ток йыланма буйлап ағып, үҙ эшен эшләй. Мәҫәлән, үтекте йылыта. Әммә 2 сымды бергә үтекһеҙ генә тоташтырһаң, улар үҙенән-үҙе бик тиҙ ҡыҙа башлай һәм янып сыға. Шул була инде ҡыҫҡа тотҡарлыҡ. Бындай күңелһеҙ хәл прибор ватылһа, йәки сым асыҡ ҡалһа килеп сыға.
Бына һин ваттык радиоалгысты кабызгас, фатирдагы сымдар яна башлаган. Шунан бөтәһе янып сыкканмы? Юк, безнең өйдә автоматик ут хүндергес бар. Сымдар кыза башлагас та ул утты үзе хүндергән. Уны кире тыккандырырсың. Әсәй менән атайдың кайтканын көтергәме инде? Әлбиттә, тик бүгенгә яныңда без бар. Әйе. Ә безнең Әсүк менән атасы бар. Хәзер уларга әйтеп киләм. Ә һез радионы хүндерегез. Бездә ток укмасмы? Ниндәй ток? Һинең аркала бездә ток югалды. Әлерһегезме? Ядим, нимә эшләйбез? Сәяхәтте дәвам итәбез. Көтегез, мин һезнең менән. Ә һин Әсүк менән атаска телевизор уйнатырга булышаһың түгелме? Улар үзләре миңа һезнең янда калырга кушты. Юк барыма кыйратып, безгә эш итәмәһендәр тине.